السلام عليكم. راكم تسمعوا كامل؟ السلام عليكم. Quand j'appuie normalement, ça active, non? اسمع فيه. هنا pour activer le son ماشي. السلام عليكم. راكم تسمعوا كامل يا اخي؟ Très bien, très bien. Bon, صباح الخير. Messieurs les administrateurs, le corps médical, médecins et paramédicaux, les informaticiens, les CIR, les CES. يوم جميل ويوم مبروك ان شاء الله. اليوم راح نديروا لكم شرح مفصل ان شاء الله، راح يكون مفصل باش نحيو جميع الملابسات في عمليه تثبيت لو لوجيسيال، لو نوفو لوجيسيال باسيون. كما شفتوا رانا درنا فيرسيون تيست، بعثناها لكلكو زيتابليسمون. كاين دي زيتابليسمون اللي نجحت عندهم وخدموها نورمال، وكاين كلكو زيتابليسمون اللي مازال ما تمكنوش من التثبيت. صح كانوا فيها دي عقبات، كاين مشاكل في اللوجيسيال في ذاته، وي كاينه. رانا درنا الفيرسيون جديده ورانا حطيناها لكم في لو ليان، راكم شفتوها واقيلا. نتمنى تكونوا تيليشارجيتوها كامل. اللي مازال ما تيليشارجيهاش يتيليشارجيها من دركا، باش راح نمشوا في عمليه التثبيت مرحله بمرحله، ايطاب بار ايطاب. داكور. لوجيسيال باسيون راح يكون اونيكمون في المومون الاولى هذه غير في لي بيرو دي زونطري. داكور. دي او بي اش. دي او بي اش. l'établissement hospitalier. لي 22 سيت بيلوت. داكور. فيهم لي او بي اش، فيهم لي سي اش يو، وفيهم لي زو اش اس. داكور. الياس راك واجد؟ سي بون؟ Normalement, c'est bon. هاي. تفضل. بعد بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صباح الخير عليكم جميعا. في إطار العمل بالنظام الجديد باسيونس، كما السيد المدير انه كاين عقبات وكاين دي زيرور وكاين دي بوغ في السيستم. كان مجرد تيست، واليوم رانا درنا فيرسيون جديده هي اليوم رانا حطيناها لكم في الليان. ان شاء الله ان شاء الله يكون جديد. واليوم تناقشوا شويه كاش ما عندكم دي زيرور ولا مشاكل ولا سطرتوا في السيستم، انتم اسالوا وانا ان شاء الله نجاوب ونتعاونوا وان شاء الله. راح نبريزونتي لكم اليوم الانستالاسيون تاع ان فيديو، ومن بعد ناقشوا في المشاكل وفي الحلول الصوت مليح عندكم؟ هو لازم تعطيه راكم تسمعوا مليح؟ راه واضح الصوت.
في عندي يونس ماكش في صوت الميكرو الصوت دار فيديو الصوت مليح تسمع الفيديو وي وي سي بون يلا فيديو تسمع الصوت تاعو الصوت تاع لا فيديو يونس يونس الصوت تاع لا فيديو يونس يونس لا الصوت تاع لا فيديو كاين دي كو في الصوت تاعي باسكو الصوت تاعي ديزاكتيف وي هو لا فيديو يسمع درت لهم لا فيديو بارطاجي الفيديو من عندك سينو كومون فيه جمل عندنا مثلا واتساب واحد تبغي كومونتي ما تسمعش هذا اللي قاعد نجيبه الغيب وين؟ ما نكونش هذا خليه نشوف الكامل بتاعك.
ولا نديرو في تاع الطبيب روح اشرح لهم الطبيب. Sur notre PC. La première étape consiste à constater sur le bureau. Bienvenue dans la formation concernant l'utilisation de la nouvelle version du logiciel Patient DZ. On commence par l'installation du Patient DZ sur notre PC. La première étape consiste en la modification du nom de l'ordinateur qui doit être nommé obligatoirement serveur 1. Pour cela, on clique sur Programme par défaut, puis sur Panneau de configuration, on sélectionne les panneaux, puis on clique sur Système. La page d'information Système général s'affiche. On clique alors sur l'icône Modifier les paramètres. La fenêtre Propriétés des systèmes s'ouvre. On clique sur Modifier, puis on tape le nouveau nom du PC, à savoir serveur 1. On clique sur OK. Une autre fenêtre s'ouvre, vous indiquant que vous devez redémarrer votre ordinateur pour appliquer ces modifications. On clique alors sur OK. L'ordinateur maintenant est redémarré. On vérifie le nom de l'ordinateur pour confirmer que la modification a été réalisée avec succès. Voilà, notre PC est renommé serveur 1. Maintenant, on passe à la deuxième étape, qui est l'installation proprement dite du Patient DZ. Il faut commencer par télécharger le fichier d'installation de l'application ainsi que le manuel d'installation du serveur à partir du site du ministère. Maintenant, double-clic sur le fichier d'installation Patient DZ. Une fenêtre s'ouvre. Double-clic sur Installation rapide. On laisse l'installation se terminer.
vous allez constater sur le bureau l'apparition de 3 nouveaux raccourcis, à savoir patient, facture et fichier d'installation. On ouvre le manuel d'installation pour ne pas oublier les étapes à suivre. Première étape, modifier le nom de la machine déjà faite. La deuxième, installation du serveur 1 HFSQL. On recherche le dossier patient DZ pour démarrer l'installation. On ouvre l'ordinateur, puis disque local C. On clique sur dossier patient DZ, puis on clique sur le dernier fichier pour l'installation de l'application. Voilà, l'installation elle commence. On clique sur accepter, puis continuer, puis on clique pour le choix d'une plateforme. On clique sur Windows sur cette machine. Vous remarquez que le serveur est nommé serveur 1. On continue. J'accepte. Voilà l'installation du serveur qui commence. Ah, et voilà, l'installation est terminée. Avec succès, on clique alors sur terminer. Vous allez constater l'apparition d'un 4e raccourci sur le bureau. C'est le centre de contrôle. Selon notre manuel d'installation, on passe à la 3e étape qui est l'importation des données. On ouvre ordinateur, puis disque local C. On clique sur patient DZ, puis sur dossier BDD pour le copier. Donc, on clique sur copier, on retourne sur disque local C, on clique sur programme, puis PC Soft, et on sélectionne dossier, le serveur HFSQL, serveur 1, pour coller le dossier BDD. Une fois le dossier BDD est copié dans le serveur 1, on continue selon notre manuel d'installation et on passe alors à la 4e étape. Double-clic sur Centre de contrôle HFSQL. La fenêtre Bienvenue dans le centre de contrôle s'ouvre. En tapant le nom du serveur, donc on tape serveur 1, le nom d'utilisateur, on tape admin. Le port, il est déjà là, 4900, et le champ de mot de passe, il reste vide. On clique ici pour valider. Double-clic sur le nom du serveur qui apparaît. On va établir la connexion, on valide son mot de passe. Double-clic sur importer une base HFSQL classique, puis double-clic sur parcourir. On clique sur disque local C, puis sur le dossier programme, puis dossier PC Soft, ensuite serveur 1 et enfin dossier BDD. Puis on clique sur OK pour valider. Donc vous allez constater la liste des fichiers à importer. On clique sur suivant, l'importation commence. Voilà, l'importation est terminée. On peut vérifier les fichiers importés en cliquant sur l'un d'eux, par exemple Wilaya. Voilà les wilayas qui s'affichent. Selon notre manuel, on a terminé l'installation du logiciel. Fin de l'installation. Après l'installation du logiciel, on aborde maintenant le paramétrage. Avec un double clic sur le raccourci patient, cette fenêtre s'ouvre. On doit remplir les champs vides en sélectionnant à partir d'une liste prédéfinie le nom de la wilaya. Exemple, Sétif, le nom de la commune. Exemple, Ain Oulmen, le nom de l'établissement, EPH Ain Oulmen. Vous remarquez que le code de l'EPH apparaît automatiquement. On clique sur Valider. Une autre fenêtre s'ouvre. On sélectionne le nom de l'utilisateur. Pour le moment, on n'a qu'un seul utilisateur, c'est admin. Puis, on introduit le mot de passe, qui est admin avec un A majuscule. On clique maintenant sur Valider. La page d'accueil du patient s'affiche. On a la date ainsi que l'heure affichée. À gauche, toute une liste d'actions à effectuer.
Première action, c'est le mode d'admission avec tous les types d'admission possibles, à savoir admission normale, maternité, naissance, évacuation, accidenté, urgence, hôpital du jour, transfert interservice ou autre. En cliquant sur l'une de ces cases, on a une page à remplir qui s'ouvre. Deuxième action, c'est renseignements. C'est pour consulter ou modifier des données. En cliquant dessus, on a l'admission normale, maternité, naissance, hôpital du jour et carte maladie. La troisième action, c'est sortie. Pour les sorties définitives, les permissions ou pour le retour de permission. La quatrième action, c'est pour le médecin SIM, pour remplir le résumé standard de sortie. La cinquième action, c'est édition. On a une première case, impression, pour imprimer les différents documents, à savoir bulletin d'admission, bulletin de présence, bulletin de séjour, déclaration de naissance, déclaration de décès et facture. Ces différents documents sont au format PDF et compatibles avec les différentes imprimantes. Deuxième case, c'est fiche navette pour consulter les différentes fiches navettes déjà archivées. La troisième case, c'est pour l'archivage des fiches navettes. Toute fiche navette peut être scannée et archivée. La sixième action, c'est statistique. En cliquant dessus, on a les statistiques concernant les admissions normales, la maternité, l'hôpital du jour, le cumul des dépenses, l'état de sortie, les pathologies, les journées d'hospitalisation sur une période donnée et bien sûr, ils peuvent être représentés sous forme de secteur, histogramme ou courbe. Toutes ces actions vont être détaillées ultérieurement dans d'autres vidéos. Donc, celle-ci, c'est la septième action qui est paramètre qui va être détaillée. Bon. Septième action paramètre, c'est la tâche primordiale de l'ingénieur avant de débuter le travail des agents de saisie au niveau des bureaux des entrées et des services. En cliquant sur paramètres, on a deux cases. Paramètres et changer mot de passe. Pour changer le mot de passe, c'est très simple. On clique dessus, on a une page qui s'ouvre, on saisit l'ancien mot de passe, puis on saisit le nouveau mot de passe, on confirme le mot de passe, puis on valide. Et c'est tout. La deuxième case, c'est paramètres. On clique dessus et on a une première case, paramètres, pour créer le fichier de base. La deuxième pour les paramètres de sécurité. Puis on a une case pour sauvegarder. Bon, bonjour. On va discuter un peu l'installation. Quel est عندهم مشكل في l'installation. D'accord. راكم تسمعوا فيا كامل؟ راكم تسمعوا كامل؟ très bien. ما كاينش في مشكل في الصوت ولا حاجه. très bien, très bien. دركا on va discuter اللي عنده مشكل في الانستالاسيون ولا ما فهمش حاجه يتفضل. Levez les mains, s'il vous plaît. S'il vous plaît, جماعة ليدونتيفيون تاعكم في الزوم يكون باسم ليطابليسمون. داكور؟ ما يكونش جالاكسي ما عرف واش و ما نعرفوش مام حتى ليطابليسمون اللي دوموندي لانترفونسيون. كوبي سون. داكور؟ شكون جالاكسي ام 31 هذا شكون؟ اوكي هذاك اكتيفي. شكون؟
DSP Oran, oui. Oui, تفضلي. bonjour monsieur, صباح الخير. Bonjour. لاباس هايا لاباس الحمد لله. Bon, on n'a pas eu de problème في l'installation تاع patient pour les 3 sites pilotes, à savoir le HU, le PH Ain Turk et le PH Mourghine. Très bien. Bon, lors de votre introduction, vous avez parlé que le lien du logiciel patient, il existe. Bon, on a reçu 2 liens. دقيقة برك مدام، دقيقة برك. Oui. Oui, تفضلي مدام. في l'introduction تاعك, vous avez dit le lien il existe pour télécharger. On a le dernier lien qu'on a téléchargé, c'est le lien du 28 mars. Dans le DSS nous a transmis le lien. Est-ce que c'est le dernier lien ou là كاين lien واحد آخر؟ Monsieur le directeur, فهمتني ولا فهمتني؟ Oui, عاودي ما كنت نسمع فيك، عاودي. Dans l'introduction, vous avez dit qu'il y a le dernier lien à télécharger pour le logiciel patient informatisé. Oui. Pour Oran, le dernier lien téléchargé est celui du 28 mars 2021. لا اليوم حطيناه اليوم وفي لي كومونتير. Vous n'avez pas transmis. اليوم هنا حطيناه لكم دركا في الزوم. Ah, c'est bon, parce que في l'introduction, je voulais vérifier est-ce qu'il y a لي 22 سيت بيلوت، ما حبيناش حنا جماعة غير لي 22 سيت بيلوت، ما حبيناش نكبروا الحكاية. on est les sites pilotes, la DSP d'Oran. لا نحكي على لي زوتر. Là, je veux, c'est-à-dire, je vais donner la parole les établissements sites pilotes, les 2 EPH plus le HU. On va parler de la version du 28 mars. Dans le monsieur le DSS nous a transmis le lien. Monsieur, oui. Donc, c'est normalement, s'il y aura des commentaires, là, ça va concerner la version du 28 mars 2020. معليش مش مشكل. Bon, pour l'installation, on n'a pas eu de problème. C'est une version qui est téléchargeable facilement. Même l'installation, je l'ai installée au niveau de la DSP. Ça ne pose pas de problème au niveau de l'installation. Très bien. Merci, monsieur. Merci. شكون هما لي سيت بيلوت تاعكم في زوج؟ عندنا le HU, le PH Ain Turk et le PH المحقن chef lieu. C'est pour les 2 EPH هادو كانوا في 2003 من 2001 ont été sélectionnés. عندهم دي كومونتير. Moi, ils nous ont transmis les anomalies concernant la version JDIDA. On l'a testé au niveau de la DSP, on vous a transmis le courrier au niveau de la DSS. Très bien. أخي معايا مدام دهبية. Madame Dahbiya, oui, monsieur. يعطيك الصحة. مدام دهبية الله يبارك ديما ناشطة. الله يحفظك, merci monsieur. الله يبارك يعني يعطيك الصحة مدام, يعطيك الصحة. Donc, monsieur le directeur, à partir de cette réunion, je vais transmettre les constatations concernant l'exploitation du logiciel directement à la DSI. Est-ce que la DSI, DSS ou les 2, donc il faut m'éclaircir la méthode du courrier. Est-ce que je transmets à la DSI ou à la DSS ou les 2? DSI. Donc, ça, c'est bon. Donc, DSI uniquement DSI. Oui. Donc, DSP روح DSP تيبازا. Attends, pour Oran Aladin محقول. Non, كان أرزيو عن ترك عن ترك أرزيو ولو عش الآخر. Non, t'as le HU أرزيو وعن تيبازا bonjour. Mais ما عندناش. Bonjour تيبازا دقيقة. Oui, mais on n'a pas pris comme site pilote. Mais elle n'a pas parlé de l'OH. On a un Turc Yarzou. مدام دهبية DSP أورون. أورون دقيقة برك كونفيرمي مع أورون. Monsieur le directeur. Oui, عندك 2. راك تسمعني؟ Oui, عندك uniquement 2 سيت بيلوت. 3 عندك 3 سيت بيلوت هكذا.
عندي 3 sites pilotes, le HU, le PH et le PH المحقن et le PH عين الترك في جينيكو. نو عندك شوفي ارجيو ماشي عندك ارجيو ماشي عين المحقن، عندك ارجيو وعندك عين الترك وعندك لو اشيو. نيشان عندي لو HU تاع مشتو، وعندي لو بي اش المحقن تاع ارجو، وعندي لو بي اش العقد عثمان تاع عين الترك. تري بيان خلاص. au niveau مش اسمح لي ماشي au niveau bon le responsable de l'action sanitaire حنا au niveau de la commune عين الترك عندنا لو اش عين الترك فيه بلوس دو 18 سيرفيس، وعندنا لو بي اش العقيد عثمان فيه سيرفيس جينيكو. اسمح لي فيه سيرفيس اسمح لي دقيقه فيه سيرفيس جينيكو والشيميو. هما قالوا لي نورمالمون يفالي تانيك لو اش باسكو فيه بليزيور سيرفيس دونك لو بي اس كون بو اجوتي لو اش عين الترك. شوفي مدام فهمك في حاجه داكور. حنا راهي كاينه كوميتي دو كونتراكتواليزاسيون هي لي ديسيدي واش يكونوا لي زيتابليسمون. نو حنا رايحين نبروبوزيوهم داكور. لو بريزيدون دو كوميسيون راهو معنا بروفيسور الحاج راح هو من بعد راح يشوف ليزيتابليسمون يزيدوهم ولا داكور. دونك il faut noter que le PH عين الترك فيه سيرفيس جينيكو والشيميو، ولو اش فيه لي زوتر سيرفيس ا شيروجي جينيرال والميديسين انترن والغاسترو. احنا cette application sera généralisée à tous les établissements hospitaliers dans un petit moment, c'est-à-dire dans à peu près 2 à 3 mois. Mais en attendant, on n'a mis que 21 sites pour un peu voir comment ça fonctionne. Pour dire, voilà, on a tel obstacle. Une fois on a terminé ça, on va généraliser partout. Donc, ils ne s'inquiètent pas. Mais puisque le Ain Turk n'a que 2 services dans le PH ou le Bakhiraf, le H, vous pouvez l'étendre à l'EH. Donc, ça sera un EHU, un EH et 2 EPH. D'accord. Merci, monsieur. Merci, monsieur. Bon courage. Merci. Oui, Tipaza, pardon, Tipaza. Normal, oui. Bonjour. Rebonjour. Bonjour. Monsieur Saudi, pour l'installation, normalement, on a installé au niveau de l'EPH de Tipaza. L'équipe s'est bien passé l'essai et l'installation. Oui. Le code de l'établissement de l'EPH Tipaza ne figure pas dans la liste des établissements. On a introduit le code le logiciel patient ou on a donné la configuration manuelle. La configuration. Oui, le PH Tipaza ne figure pas dans la liste des établissements. كاين quelques établissements اللي ما كانش في اللوجيسيال باسيون. Oui, oui. D'accord. On a pris le code de l'ancienne version où on a introduit dans l'établissement. Très bien. لا جماعة l'ancien logiciel patient هو الأساس. نفهموا jusqu'à maintenant. Jusqu'à maintenant هو الأساس. اللوجيسيال الاول باسيون راهو كان يمشي الله يبارك بوندون 20 ans جيت بان لي ولا اكثر. اوكي ما ننكروش الخير تاعو ومازال حنا رانا درنا برك شغل شغل ميزاجور. اوكي داكور. لا لي زانفورماسيون انيسيال كذا الحاجه اللي راه تري امبورطون راهي في الباسيون نكذب. وجوسكا ماتنو رانا نعتمدوا على لا باز دو دوني تاع الباسيون الكذب. داكور. وي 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 درك يجاوبك. Après, monsieur Saudi, après l'installation, on a trouvé des anomalies. Oui, très bien. بعثهم لكم par la boîte la DCI. لا تحبي تهضري نورمال اهدري باش على الاقل الجماعه يكونوا على بالهم تكون حاجه بارطاجي. peut-être c'est les mêmes problèmes. Quel problème ça le lieu de naissance et le figure dans avec la pièce d'identité, la wilaya, il prend la wilaya hop la place de la commune. Les champs. عاودي لي بالوحده واش قلتي لي دات دو نيسونس. Après la saisie de lieu de naissance et le lieu de délivrance de la pièce d'identité, il mit la wilaya de délivrance de la pièce d'identité à la place de la wilaya de naissance. Ah d'accord.
او D'accord. يقلب او يقلب أوكي. يبخون لا ولايه ولا كومين يقلبهم يديت على لا بيس ديدونتيتي يحطها في لو ليو دو نيسونس. Oui, oui, exactement. هذا C'est noté, madame. Oui. Oui. Quel deuxième point, après la validation des données au niveau du bulletin d'admission, il passe directement à l'impression du bulletin d'admission et le résumé de standard de sortie. Il fait la sortie automatique. La sortie de patient. هذه on a la réglée في الفيرسيون جديده. C'est réglé. La version Taliop, vous la téléchargez avant d'actualiser l'ancienne version. مليح زيدي كملي زيدي Il مليح. prit la date par défaut le 20 mars. C'est-à-dire que les malades يدير لهم la date de sortie le 20 mars. C'est-à-dire ما يعطيناش ما par la date pour هذه سي ريغلي ثاني. هذه سي ريغلي ثاني. Très bien, très bien. زيدي. كاين un troisième problème monsieur Saoudi au niveau de l'EPH ما يخدموش بلي فارم. كاين un autre logiciel. Est-ce que pour importer les médicaments, les tarifs et tout, on trouve des problèmes. ما نقدروش يعني parce que le patient يقبل غير من لي فارم. Le fichier Excel هذاك il est compatible. Non, Les choix, ils sont pas identiques. في nouveau logiciel patient. J'ai demandé l'EpiFarm, بعثت لكم un message, قلت لكم on a besoin de l'EpiFarm au niveau de l'EPH de Tifaza. Oui. ما réponditونيش. Oui, oui. كان un fichier Excel pour l'importation des Les médicaments. Madame, donc يجاوبك الياس. Ok, parce qu'on a essayé d'apporter le fichier Excel mais d'autres, le nouveau logiciel, non identique. Les champs, ils ne sont pas identiques. لازم يكونوا identiques, c'est normal. لو كان les champs ماشي identiques ما تيمبورتاش. Bien sûr, وحنا ماذا بينا بس يعطونا لي بي فارم ما قدرناش ما عرفتش منين نجيبوه. سهل الحال. لي بي فارم ما عندكش؟ ما كانش في بي اس تيفازا. ماركي لي شوف. عم يخدموا بالانتيليكس. ماركي لي دي اس بي تيفازا اي بي فارم. C'est noté, madame. D'accord. Monsieur Saoudi, كاين ثاني بروبليم في الامبريسيون تاع ليطا دو سورتي. كاين ان ديكالاج في الامبريسيون في لي شون، ديكالاج في لي شون. على بالك بيليس. واش درت فيها؟ سي ريغلي، قالك سي ريغلي، هاي داكور. لا نوفيل فيرسيون ان شاء الله. لا نوفيل فيرسيون وي. جماعة حنا تمنينا لا نوفيل فيرسيون نصدروها مع بعضنا كيف وعاودوا فيريفو. داكور. عاودوا فيريفو ثاني هذه الفيرسيون. Il n'arrive pas à télécharger le lien. Certain. جماعة لو ليا اخي راهو مليح تيشارجابل. يمشي في الانترنت. On a essayé de le télécharger دركا. جماعة راهو يمشي في الانترنت. راهو الانترنت. ماشي انترنت. On va essayer de faire quelque chose في الانترنت من بعد ان شاء الله. انا نبعث لكم لو ليان جديد. مي اكtuellement ماذا بينا تبعتونا في السيغ ولا في مي اكtuellement راهو sur انترنت uniquement. اوكي ميرسي مسيو. وي صح يعطيك صحة مدام. ميرسي بوكو. de rien يعطيك الصحة. وي يس. دي اس بي تي بازا لو كود تاع ليتابليسمون كاين لا باز دو دوني تاعنا ما فيهاش ليتابليسمون كل. درت لكم في اللوجيسيال انه تقدر تزيدوا مانيولمون سي با ان بروبليم. درتي باش تزيدي تي بازا قدرتي تزيدي ليتابليسمون تاعك. وي بيان سور. سي نورمال باسكو لا باز دو دوني ما عنديش لا ليست كومبليت تاع ليتابليسمون وكاين ليتابليسمون جدد اللي راح يزيدوا جدد يولي ما عندهمش بروبليم كيما في السيستم القديم. لازم تكون مربوط بلا ليست. تقدر تزيد ليتابليسمون تاعك مانيولمون. اوكي في اليو دو نيسونس عندك حق. لي زانومالي الاخرين رانا ريقناهم. ومن هذا المقام نشكر كاين واحد لي زيليمون من بيرو دي زونطري من خميس
داروا ان باج تاع البيرو دي زونطري اللي حكاو فيها هاد الزانومالي الكل، وقدرنا باش نريقلوه. اللي نقدم لهم الشكر للزيليمون هذا نتاع الخميس اللي داروا باكلي والاخر، داروا ان باج تاع البيرو دي زونطري. انا نتمنى انكم تكونوا كلنا مشتركين فيها باش نقدروا انا نهز من عندكم الزانومالي ونقدروا نديروا لهم حلول. وي مسيو، بعثنا لكم لي زانومالي لو 22 افريل، بعثنا لكم كامل هاد لي زانومالي لو 22 افريل. بعثنا رابور في رمضان. في رمضان. لو 22 افريل. وي في رمضان، حنا دائما في رمضان. في رمضان ما تلقينيش. اهلية ما يضويش في رمضان يا جماعه، راهم تعاودوا بعثوها لنا. هيا داكور اوكي. شكون كان دوك؟ بون عندنا ثاني لو بي اش ورقله. لو بي اش ورقله. السلام عليكم. وعليكم السلام. اخباركم لاباس؟ ورقله معايا. معكم مخلوف انفورماتيسيان تاع لو بي اش ورقله. اهلا مرحبا بك سي مخلوف. عيط لي بالتليفون وحكيت لي وبعثت لي رابور، يعطيك الصحه. ملاح تفضل. مسيو مسعودي، عندي لو بروبليم في الانستالاسيون تاع الباسون نوفو باسون. نورمالمون ينستالا في الويندوز 7. حنا القديم هذاك ينستالا في الويندوز اكس بي. بيان سور. كي جينا نستالو في الويندوز اكس بي مع الويندوز نوفو، مع الباسون نوفو مع الباسون اونسيان، لقينا بروبليم ما حبش نستال انا، ما يقدروش في الاكس بي اوتوماتيك. انت على تنصاليه في الاكس بي يا سيدي. ماشي ندخلوا معاه باراليل الباسون نوفو. لا احنا هذه ديفلوبيناها على جال باش نتهناو من الاكس بي ونتهناو من لابريمونت ماتريسيال ونتهناو من الباج نوار هذيك، مع احتراماتنا للباسيون القديم، لانه يعني حبينا بك شويه نطوروه. وكاينه حاجه اخرى. لا راك نديرو في الاكس بي نتايا. سعودي بي سي الميكرو تاع البيرو زونطري تاع نصالي فيه من الاكس بي. معليش معليش انت هذه ماهيش ايه قرانيه، بدل اصلي حتى الويندوز جديد وراه مشكل. وزيد لي نود ماشين، لا ماشين تاع الباسيون لونسيان سيرفر تيري 8 ولا ماشين تاعنا حنا لازم تكون سيرفر 1، يعني اوتوماتيك راح تكون لانومالي وما يقبلكش. لا لو نوت على ماشين لازم يقبل. لا عباك مسيو الياس لازم تجري دو بي سي نصطالي فيه الاكس بي تاع القديم والبي سي نصطالي فيه الويندوز 7. لا القديم ما تنحوش يا جماعه، خليوه داكور. مادام كان في الفيرسيون بي سي مازلنا ما جينيراليزاش، يبقى القديم داكور. ديروا ميكرو واحد شريط يعود فيه الديش ولا السابق، وحنا مكرنا في البي سي مازلنا ما جينيراليزاش داكور. هذه مشكلة. ايه مخلوق. نسيو. سي بون. وي مش مسالي. Très bien. Donc, pour tout le monde, vous continuez à renseigner l'ancienne version DOS. Elle doit encore continuer le travail jusqu'à ce qu'on valide définitivement la version. Donc, elle est en essai, mais la version DOS, elle doit continuer à travailler. Donc, c'est un double travail pendant quelques 2 ou 3 mois maximum. Et après, on va actualiser à la version validée. D'accord? مسيو سعودي، عندي بروبليم دوزيام. عندي مشكله في الكونترول تاع المالات. عندك مرات كي نسيتو لا دات تاع المالات في الباسيون، نسيتو المالات كيما نقولوا حنا عاود نزيدو المالات ما نزيدو تاريخ الدخول نتاعو، تاريخ الدخول يقبلوا حتى يكون خطا فيه خطا في تاريخ الدخول نتاعو يقبلوا. هذا البروبليم اللي كان عندنا احنا قبل. مي صح عندك الحق.
كونترول في الباسيون من المفروض كي نجي ندير لا دات مثلا 2030 من المفروض يخرج لي ميساج سي مخلوف والله انا حبيت انا قاعد نتعامل مع ناس نورمالمون يخدموا بالاعلام الالي نورمالمون تاك بيرو دي زونطري فيها انفورماتيسيان. حنا ما حبيناش نربطوا لا دات على اساس لو طون ريال ما عندناش في بيرو دي زونطري. اسكو الناس كلها راهي تخدم اون ريال؟ يخدموا كل اون ريال سي مخلوف. سي مخلوف او قادر نبروغرامي لك لا دات سيستيم تكون هي لا دات وما تقدرش تريكي لي ثاني. اذا كان مستعد انت باش تخدم اون ريال ما فيش نافير تاعك ولا لا ميسيون تاعك، انا مستعد ندير لك نربط لك لو سيستيم ان دات كان ديتيرميني. حنا خلينا كالكو فاي باش تقدر ترجع للتالي. مي انك اني واحد يروح حتى لا بريسيزيون تاع لا فيابيليتي دوني وجدك تروح دير ان دات سيري دخل لا دات تاعك وخليت لك الفاي باش تقدر تريكيبيري وتقدر نربط السيستم كيما الباسيون القديم. انا لا كي راك معايا ولا لا سيدي؟ عارف سيدياس حبيت نقول لك واحد البروبليم دوكا حنا عندنا لا نستخدم في الليل ونستخدم في النهار. دوكا كاين مرات في الليل يخلي يخدم طول النهار. مثال نعطي مثال. لا راني شوف سي مخلوق، انا راني اسمع، انا راني ود البيرو دي زون بري فهمت. انا راني ود البيرو دي زون بري ونعرف لي زانومالي ونعرف الخدام كيفاش يدير ونعرف فيش ناقص كيفاش ما تبانش ونعرف الامور الكل. انا راني خدام في البيرو دي زون بري على بالي بلي فاي. علاش خليت لكم لي فاي انكم تقدروا تخدموا ما نربطكمش. اوكي شكرا. تحب نربط لك لا دات سيستم بالاخر نربطها لك. ما تقدر لا تخدم لا تقدر تسيستم. لازم لاجون يكون في البيرو حاضر. وكاين حاجه واحده اخرى سي مكلوب، خلينا شويه انه الناس في لاباج تاع لي بيرو دو زونطري قاعدين يقولوا علاش نضبط السيستم على ما تجيش اوتوماتيك. حنا في البيرو دي زونطري عندنا الناس تعمر لي دوني، مي انك تحط لهم كل واجد قادر يغلطون. لازم يبريسيزي لاجون تاع البيرو دي زونطري، لازم يركز مع المعلومات اللي قاعد يدخل فيها. علاش انا خليت له ولا كونسيبسيون بالذات انه لازم تدخل لا دات تسيزي لا دات باش تخرج لك الكيسيونير دوزيام. ما حبيتش نكثر لي بوطون، تسمى انك في الشون سيزي تاع لا دات كي تجي تسيزيه تخرج لك الكيسيونير تاع البيد هوسبيتاليزاسيون. انا الاسونسيال عندي انكم تلقاو دي بروبليم، مثلا البروبليم تاع دوبلون في الاخر واحد لا ذكرها. لا فيرسيون هذه اللي درناها قديمه انه كي تخدم سوريزون قادر يهز لك دو ماتريكول واحد لا تولها لها. يعني هنا انه خلينا ديفاي باش نشوفوكم اسكو قاعدين تتبعوا في السيستم ولا مش قاعدين تتبعوا فيه. لا بليبار تاع الناس قاعده تشكي وتقول لك شلون تسيزي، لازم لا دات تكون لا دات تاع السيستم. وعلاش السيستم مثلا كيتحل ما يصغرش ولا ما يكبرش، اللي ما شافوش لانومالي الحقيقيه اللي في السيستم. انا نتمنى انكم تسيوه مليح السيستم باش نلقاو لي زانومالي ونلقاو لي فاي من على 3 شهور نقدروا نتيو به. طيب يعطيك الصحة سيدي ياس. حنا دوكا رانا نشوفوا في زانومالي مازلنا ما كملناش، مازال الجماعة راهي تقول في زانومالي، مازال يقول مازال. سي بون مخلوف، سي بون ورقلا. نروحوا شكون اللي راه دوموندي سي اشي دويرة، سي اشي دويرة. سي اشي دويرة. راكم دومونديتو البارول. اشي دويرة. سبيروت. وي سي سبيروت يا اشي دويرة، تفضل.
دويره حكيم سعدان بسكرة. حكيم سعدان. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. معكم سياس دكتور سعدان بسكرة. مرحبا بك. اهلا. يسلمك يعيشك. عندي بتيت غمارك برك لا دات دو سورتي. احنا سينا درنا اون دات دو سورتي انفيريور على لا دات دونتري وقبلها. وي او قال لك الياس، واش قلت لها الياس؟ قلت له وعلاه حتى تسيزي لا دات. لا اسكو سي ريغلي ولا نو؟ لاتر هيومان راه معرض للخطا. لا ليش انا دوكا عندنا دي زاجون دو سيزي اللي راهم يسيزيو. الانسان معرض للخطا، معرض للنسيان يسهر. دونك لازم لي تيست هادو لي كونترول لازم سي اوبليغاتوار يعني. تقدري مثلا بحفص ديال تقدري تسميني اسم كيفاش تغلطي في لادار. وي تقدري حتى الاسم تغلطي فيه حتى نورمال هذا الشيء وارد. هذا الشيء لازم الانسان يكون شوفي حطي روحك بلي راكي تخدمي بالستيل نقولوا هنا. مانيش انا اللي نخدم في لو ريجيستر. لا اول نربط لك السيستم سي با ان بروبليم تاع بروغراماسيون باش تفهميني مليح. انه كيما تكتبي بالستيل وقدرت تكتبي ان دات ديما كيما تقدري في لافونس قدام تزيدي تخدمي قدام. مي شوف كاين دي كيما نقولوا اخطاء نورمال تقبلها، بصح اخطاء يعني ما تقدرش تقبلها بيسك واحد دخل في لا دات هذه وخرج في اون دات قبلها، هذه ما العقل ما يتقبلهاش. Mais il vous a expliqué, il l'a fait exprès pour ça, parce que on n'est pas présent 24 sur 24, 7 sur 7 في le bureau des entrées pour remplir et renseigner le document. Donc il pourra venir le lendemain باش يعمرها. Donc خلى نحى exprès ما ربطش la date de la machine et l'application les dates réelles. خلى لكم خلى هذا الجeu pour pouvoir remplir les anciennes fiches. Je suis passé خاطر l'affiche نتاعي لقيتها 2 jours après باش عمروها au niveau du bureau des entrées. Je parle pas على la date réelle. نهضر على لا دات d'admission ولا دات دو سورتي. لا دات كامل ماشي لا دات ريال. نحى كامل l'histoire de date qu'elle soit réelle ou pas pour ne pas bloquer la machine. C'est tout. Après, on va voir si on pourra être 24 sur 24 et 7 sur 7 au bureau des entrées. On peut bloquer toute la date, tous les obligés, elle dépend de cette date. Qui n'ont la date actuelle, réelle, toute autre manipulation sera bloquée. Mais donc, il l'a fait exprès pour pouvoir remplir si on a un retard ou la haja pour remplir renseigner la plateforme. D'accord? Donc, essayez d'être à cheval sur le renseignement au niveau de la plateforme. Après, laissez l'histoire de la date. Après, on trouvera une solution. Si on va vous bloquer et tout le monde doit remplir les fiches le moment exact et réel. Bon. كاينه بتيت غمارك ثاني على الولايات المستحدثه هذه الجديده، يعني ماهيش مضافه. Très bien. Oui. ماهيش مضافه. لي نوفو ولايه. وي عندك الحق، يعطيك الصحه. سينوتي هذه سينوتي مدام، يعطيك الصحه مدام. زيدي ايش ما عندك؟ والله مام شوف باش تسهلوا يعني على هذا لاجون سيزي. وي كيما نقولوا في لا سيزي. وي كاين دي شون اوبليغاتوار نورمالمون ودي شون ماهمش اوبليغاتوار. لا كلش اوبليغاتوار. يعني هذا اقتراح من اللي باسكو الاخت بسكره. وي والله كاين واحد الامر انه لاجون سيزي واش الخدمه تاعو تقولوا لي زونطي كيما كينتهلوا له كلش وما يسيزي حتى شيء. كيفاش يعرف المعلومات تاع الباسيون، كيفاش يركز مع الباسيون. درك وكاين سيستم جديد تاع انه يقرا لا كارت ديدونتيتي. حطوا لا كارت ديدونتيتي يقرا. البيرو دي زونطري وشي لو رول تاعو كيسهلوا له كلش. لاجون سيزي حتى النمبر تاع الميسيون كاين دي زوبيات ما عندهمش نمبر يعني ما كانش شارج. نورمالمون لي سي اش اي هما اللي تكون عندهم ان شارج تاع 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 لادميسيون
لا فهمتيني؟ ميم لا شارج حنا كاينه وقت الكوفيد ما لا لا مش شارج بيسك حنا شوفي في السيستم هذا كاين لادميسيون ندير فيها 2 مينوت. والله السيستم الجديد 2 مينوت ديري ادميسيون. كاين دي ساعات يجيك ان مالاد